Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe chung Kanchanpur 60 constituency ni kau no tui se sisa sa ye khnalai na. Khe taoh wo chung nai ye nai asing khe chung joto si ye tong ou, Kanchanpur 60 constituency yo aro wo candidate chla noi bahcha ye aro bari khe taoh wo khaukchuilai ye kau banglai ye tong ou ba gulmanglai ye tong ou. Khe aboro ni bsing yo khaoh khebu Omotoi ni dol, khaoh khebu Thaiphlung ni dol. Thaiphlung ni dol hing asing khe TSP ba Tipraland State Party, akhe Omotoi ni dol khebu Tipra Motha ba Raja ni dol rao. Khe bo chla noi ni bsing yo, jang Thaiphlung ni dol pho no ang pho Raja ni dol, akhe Omotoi pho no ang pho Raja ni dol hing ye chla noi ni no salai ye tong ou. Bo se arpho brao ni symbol pho juda ba brao ni marka pho juda, akhe tre brao ni mmung pho juda khe ye onglai ye tong ou. Khe bo ni baoh panda wo public rao taoh wo bari khe confuse ong ye tong ou, sbo no vote ri yag nai, sbo no ri yag ya, sbo no ri khe chá nai, ba sbo no ri khe chá ya, abo rao no taoh wo bari khe saphihlai ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video ang nrao no sisa srai srai khe sa ye khnari ni mchuphi ou. Bo TSP ba TSP ni candidate rinai le sbo phi, TSP candidate ni ticket rinai, abo brouhha le sbo phi, abo ni bsing yo se chung kaham khe ye mchilai ra na. TSP party ba Tipraland State Party ni candidate rinai, abo ticket rinaiha khe Sir Chittaranjan Debbarma, bo bung se ri ou, chini Sir Songkor Reang no ba Ata Songkor Reang no bung se ticket yaphaih ye ri ou. Hing khe boro wo chung sa yag naima klái ou, hing khe tre abo press release wo lekha soi yagmo abo no pho no ang nai ha, taoh ang nrao no sisa screen wo pho no phnuh ye ri nai, nrao abo nai ye nai di. Khe boro soi yagmo khe bodei khe se, bo TSP party ni ong ye ma bahchamo Kanchanpur 60 constituency yo candidate bahcharimo le bo le Tipra Motha no nangkhruh nai ni baoh panda wo se ma bahchari ou hing ye aboro sa yagphi ou. Akhe tre Tipra Motha ni 41 seat wo je batai ye tongnai rao no brao no nangkhruh nai ni baoh panda wo khe ye se bo TSP party le bahchari ou hing ye abo press release wo soi yagmo tong ou. Hing khe abo ni baoh panda wo ang boro sisa sa ni mchuphimo khe, Sir Chittaranjan Debbarma nung, je nung ri ye rimo, ticket ri ye rimo, abo le bari kaham kau no. Arpho boro wo Tipra Motha, TSP se Tipra Motha ni dol ong ye tong ha sing khe, ma ong mi abo mmung le TSP hing ye toiphi. Hing khe asuh tre gbangma constituency tong ou, 41 seat tong ou, aboro le tma mi TSP kroi ongphi. Tipra Motha no nangkhruh nai se, Tipra Motha bai TSP se pal ong ye tong ha sing khe ba. Abo tre zaga wo pho je taoh wo nung Kanchanpur 60 constituency yo baoh ye rimo dei, tre zaga wo pho bahchari mai khamo. Brekhe bahchari yag nai hing khe, Kanchanpur wo se TSP candidate bahchari tongmai ha sing khe, tre 41 zaga wo pho nung bahchari mai ou. Tma mi tre zaga wo le bahchari phi ya. Akhe jang Kanchanpur wo khe bo candidate chla noi bahchari phi ye, ar khe sa khe ba le Tipra Motha ni dol sroh hing salai phi ou. Hing khe are khe nai khe ba le dol khaohlai yag naima ba dol bukhrailai yag naima khe ong ye tongphi ou. Khe abo ni baoh panda wo boro wo Sir Chittaranjan Debbarma no pho sisa kau song ni mchuphi ou. Ang kau song ni mchumo khe tma hing khe, nung sasaoh wo se TSP ni party ong ye tong ha sing khe ba TSP ni founder, TSP ni ticket rinaiha ong ye tong ha sing khe, jang Kanchanpur 60 constituency yo Sir Songkor Reang no le nung candidate ticket riphi ye no khuinang phi tha TSP ni ong ye. Hing khe nung sasaoh wo le tma mi nung le Ambassa 47 constituency yo thanng ye nung le brekhe ye Tipra Motha ni ong ye bahchaphi tong. Nung pho TSP ni ong tong khe ba nung pho TSP se bahcha nai aro, tma mi nung le Tipra Motha ni bahchaphi tong, hing khe jang khaoh bai khe ba le tma mi TSP yo Tipraland State Party hing ye mung rikhlaiphi tong. Symbol pho juda, akhe tre mmung pho juda khe ye. Khe boro ni ching yo chung joto mchi ye nai naima tong ou, nrao public rao pho, nrao pho asuh pho gada tang di, nrao pho asuh buka tang phrung di. Leader rao tingtang khe ong pho, leader rao jang jang khe khe pho, chung public rao pho asuh pho buka ong nai ya, brao ni kau no, brao ni chal no chung nai ye mchi ni nang ou. Hing khe boro chung sa ye tha sing khe, Kanchanpur 60 constituency ni bsing yo se chini Bru candidate bahchanai se gbangma tong ou. Are jang CPM ni ong ye bahchanai pho tongphi ou, IPFT ni ong ye bahchanai pho tongphi ou, hing khe taoh TSP ni Tipra Motha ni ong ye abdei khe bahchanai pho tongphi ou. Khe bodei khe se chung ching chung wo bahcha ye chung batai le tong ha sing khe, ajang support khenai pho no jang baohha jang baohha khe onglai ye thanng nai. Tipra Motha wo support khenai ada, akhe TSP yo khenai ada, akhe tre CPM wo je Sir Rajendra Reang no khenai ada, akhe IPFT yo rinai ada khe ye, jang baohlai, jang baohlai, jang baohlai khe ong ye thanng nai. Hing khe rosa, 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 romchama, romcha, romcha onglai tha sing khe, chung phaiha kalai mai ya thanng nai. Khe phaiha kalai mai ya sing khe, ma ong nai, chem yag naima no souhphai ye thanng nai, pai mai ya ong ye thanng nai. Hing khe jang jang charo pai thanng nai khe sbo nai, o jang taukha ksom rao, uaingsa rao, brao pai ye thanng nai. BJP rao tre tre party tongnai rao, brao plái ong ye, Kanchanpur 60 constituency yo MLA candidate ong ye, brao MLA ong ye bahcha thanng nai. Khe abo ni baoh panda wo, bo ni jora wo chung mchi yag naima khe, chung jepho chini Kanchanpur 60 constituency yo le chung chini Bru MLA se nang ou, ba raja ni dol ong ni se nang ou hing ye bkha búthaih ha sing khe, tre mungha chung salai tongnai nang ya, miya video pho no ang nrao no sapai ye khnari ha, buktima symbol wo vote ri yag nai hing khe, Omotoi symbol wo. Omotoi saimo le vote ri di, omotoi le bari tui pho no tui ou, are ong mi, omotoi kmoing yo vote ri ye raja bai tre khakchang yagmaimo khe chung tongmai ha sing khe, ba raja ni choungmo no chung souhplung khe mai ha sing khe, abo se chini baoh panda wo bari khe samung hammo ong nai hing ye ma choung ou. Hing khe taoh boro ang omotoi no vote ri di, vote ri di hing ye samo no khna ye nrao choungpai tong khna, Tipra Motha ni supporter se bo brouh apho hing ye. Ang le Tipra Motha ni supporter pho ong ya, keha bai phrung rimo pho ong ya, bodei khe kau sa di hing ye keha bai rang ri ye akhe sa ri yagmo pho ong ya. Aini personal opinion, je ang nai ye nuhmo dei khe sam se, khe boro nrao houhgra khe tongnai rao, gyan nang tongnai rao se bchi ye la nai, nrao public khe tongnai rao pho nrao bchi ye la nai, nrao sbo no vote ri khe chá, sbo no ri ya khe chá, abo rao no. Leader rao le je pho no sasto, je pho no ticket mai tongmo ba brao pho brao ni responsibility, brao ni duty brao pho no khe thou. Arpho chung public rao pho choungsuh ni nangmo khe, chung sbo no so vote ri khe raja ni lama wo chung raja ni je party yo hahmai abo no se chung nai ni nang ou. Khe bini dol wo hahnaiha sing khe chung srai srai se si ye tong ou. Chini Tipra Motha ni symbol khe omotoi hing ye. Hing khe omotoi se raja ni dol hing ye si tong ha sing khe, tma mi tre thaiphlung rao, thaichu rao, atura rao touhlai tongnai nang ba. Direct se chung omotoi yo se rimai ha. Omotoi yo ri khe se raja ni thing yo direct thanng hing ye si tong ha srai srai. Bini symbol taoh nching ya, semai hamai nching yo chung nuh ye tong ou, phnuh tong yag ou. Hing khe chung aboro ri ye se bung no se plái ri ye rimai ou. Je pho no MLA le je pho no ongthou, gyan kroi ha pho no ong rasto, gyan ha pho no ong rasto, arpho chini Bru se ong nai kau khe. 60 constituency yo chini Bru MLA ong ra nai. Sir Philip Kumar pho no ong rasto, Sir Songkor Reang je pho no ongthou, arpho je Tipra Motha bai khe buktima so le raja khasouh ye candidate song, abo bung no no chung nangkhruh ra ni nang ye tong taoh le. Sir Songkor Reang no ba Ta Songkor Reang no chung khasouh yaimo ni kau ya, chung joto si ou bung no keha well educated person, lekha pora nang ni brouh, hing khe srai prai khe je thing pho ongmai naima brouh hing no chung joto si ou. Arpho taoh wo bo ni jora wo le dol khaohlai yag naima, party khaohlai yag naima le chini baoh panda wo gothe ya ong nai hing ye ma choung ou. Tma hing khe brao chla noi ni bsing yo jang pho paimchu ou, jang pho paimchu ou. Jang Tipra Motha ni ong ye omotoi tongnaiha bung pho no paimchu ou, jang TSP ni ong ye thaiphlung tongnaiha bung pho no paimchu ou. Khe aboro wo public rao no berai berai ye thaiphlung wo vote rilai di, omotoi yo vote rilai di hing ye salai ta sing khe, joma wo chini Bru rao bsa voters kanai Kanchanpur constituency yo 23 to 25,000 voters rao ong nai. Khe aboro ni bsing yo jang baohlai, jang baohlai khe onglai thanng ha sing khe, ma ong thanngnai yakgo khe, jang pho souhmai ya, jang pho souhmai ya khe ye, o jang being le kau thangha khe ye uaingsa rao, tremo soma rao le brao le BJP de ong ha, CPM de ong ha, brao le krungha dol khe se bahcha ye batai tong, brao le chung dei khe ksaih sing onglai ya. Khe abo dei khe ong ta sing khe jang jang kchar wo khe sbo ong thanngnai, ajang uaingsa rao brao chem khe pai ye brao MLA bahcha thanngnai. Jang khe bo suila de yakraoh kraoh nairuh tongnai chá thanngnai. Khe are ong mi, boro wo je leader bai leader khe ongnai rao pho, nrao pho kau sa ye mchilai tongmo dei, Bru bai Bru se nrao sa ye kama khe decision lalai di, discussion khelai di, discussion khe ye election ni skang wo public rao no mchiri ye nrao, waiha suh nrao social media dei khe press meet rao dei khe pho nrao sakhlai ye ri ha sing khe, public rao pho kaham khe ye mchi mai nai, akhe nrao chla noi ni bsing yo je keha no kaham khe pai ri ye hoih mai nai, abo Tipra Motha no ong pho ba TSP no ong pho. Khe aro mi basuh nang rao no kau kchai ni mchu ou je aro ni candidate khe taoh leader khe ong tongnai nrao chla noi ni no, nrao kenoi ni bsing yo mchilaimo tong ha sing khe, samung wo souhplung mai nai hing ye ang aini bkha wo asa khe ou. Hing khe tre boro taoh sisa ang sa ni mchu phi ou chini bromnang Sir Chittaranjan Debbarma no. Boro wo tingtang khe khe tongnaiha so le mkhrouhma le bo bung se tong taoh le. Bo Sir Chittaranjan Debbarma se, nung pho aini video no nai tongmai ha sing khe ta gingsa di sir, kau boi no no ma sa nai. Nini baoh panda wo se taoh wo bari khe ye tungphalai ye tong ha Kanchanpur 60 constituency yo. Nung khe bo thanng ye Bubagra long live, long live hing ye Ambasa thanng bahcha tong ha. Jang khe bo TSP yo thaiphlung thung khuinang tha khe ye kau banglai ri tong ha. Are mi, nini bo choungmung rao le gothenai ya hing ma choung ou, bari khe ye gulma onglai mai yo nung hing ye ma choung ou, khe are mi, nung sisa taohsa choung snam ye tre buskang rao le bodei khe samung, bodei khe ticket rao baoh ya ha sing khe ham nai. Tma hing khe, boro wo chung Bru bai Bru phehlai naima jat khe nung samung raimo dei klái ye tong ou. Bru bai Bru no candidate ri ye, jang kenoi ni se raja ni dol hing sa ye bahcha ri tong ou. Raja ni dol Tipra Motha ong ta sing khe, tma mi nung le aro Ambasa khe bu omotoi suphi tong ou, tma mi nung le khe thaiphlung wo suphi ya, thaiphlung ni candidate tma mi ong ya nung le. Nung skam answer rigra di chung no. Bo nini thing yo chung question khe ou. Nung sasaoh khe bo Tipra Motha Bubagra long live, long live hing ye baihsa phi ye tong ha, jang khe bo thaiphlung thung khuinang ye kau banglai ri tong ha. Khe bodei khe ong ha sing khe, bo le chini 60 constituency ni bsing yo raja no chung nangkhruhmaimo ni jora rimai ya ong ye thanng nai, raja no pho nangkhruhmai ya, jang thaiphlung thung no pho no pai ri rimai ya, jang bai jang bai khe kchar wo being se election no plái ong ye MLA chá thanng wo nung ye ma choung ou. Khe aro mi boro wo joto public rao no je burchouh bura khe taoh wo ang le thaiphlung kthung se ri nai, ang le omotoi kmoing se ri nai hing ye baihsalai tongnai rao, nrao joto no request khe ou, nrao joto no kabau phi ou. Nrao raja ni dol no nangkhruhnai ha sing khe, bubagra no nangkhruhnai ha sing khe, ba habagra no nangkhruhnai ha sing khe, nrao maha sa tong nang ya. Election ni somoi souhphai khe 16 February, February tal ni nougkha sal 16ma sal souhphai khe, booth center wo nrao ni election center wo thanng ye, direct omotoi mtui yo tong are khe naichom ye, mkoih nuhthai ya hing khe chosma hong thanng di, chosma hong thanng ye, omotoi yo sehkhui bi di. Tre maha salai tong ye nang ya. CPM wo no vote ri ha hing bo sa tong di, atura wo touhkhui bai hing bo sa tong di, arpho nini yaksoi nang bimo se omotoi yo ong nai. Abo suh ong ha sing khe, tre chung maha salai tongnai nang ya, thaiphlung kthung no support khe ou, omotoi no support khe ou hing pho, je khe pho no taoh le salai tong di, arpho khna election wo ha sing khe, omotoi yo sinchruh ye khui bi di. Abo ong khe, bubagra no chung, ba habagra no chung, kaham khe ye plái khe ye rimai nai. Khe tre boro wo chini je 60 constituency ni candidate chlangnoi tongnai rao pho, nrao pho nrao chlangnoi ni bsing yo mchilaimo tong ni nang ou, nrao pho kaham khe mchilai ni nang ou. Election ya khosni MLA ong ya khosni skang se, saoh ba khe baohlai, aro jang bai jang bai naisleh ye tong ha sing khe, chung chini khnang plái thanng bo jati ni samung kaham khe tanglai mai nai ya hing ye ma chung ou. Khe aro mi election ni skang wo nrao chlangnoi, nrao je intellectual bai intellectual, nrao lekha pora nang, brouh mchinai bai mchinai, nrao chlangnoi ni bsing yo mchilaimo tong ha sing khe, public no mchiri ye lanaima le kláima se. Ma mi hing khe election ong nai tre somoi klauma tong khou, tre hathi sal kchungha tong khou. Tre hathi sal kchungha ni bsing yo nrao mchu mi ha sing khe, public rao no kaham khe ye mchiri ye nrao saspai ye khnari ye srai srai khe ye mchiri ye rinang slah ou. Khe aro mi nrao sisa kama khe public rao bai mchimaimo khe public rao confuse ongmo no nrao abo no srai khe nai bo panda wo nrao chlangnoi ni bsing yo mchilai ye nrao sakhlai ye ri ha sing khe bari khe chung khakchangmaimo mai nai. Hing khe tre kha bai choung ye nai ha sing khe bo nrao no phil ye tongmo dei khe pho no ma tong phi ou. Jang Sir Chittaranjan Debbarma khe bo nung no TSP yo ri khui ha, jang TSP yo khuikhlai ri ha. Bung khe naiphi nai ra de Ambassa 47 constituency thanng sa Tipra Motha ni candidate bahcha phi tong ha. Hing khe bung le koi plái ong pho kchem pho raja no nangkhruhmo ni mung le tong ha. Hing khe jang khe bo TSP biya, Tipra Motha biya khe jang jang kchar wo soihlai ye, jang bai jang bai leingsouh ye, tre keha wo khe jang jang ni brouh plái ong thanng nai. Khe aro mi, beini kau beini chal no pho sisa chung mchini nang ou, beini taling sei bo. Bo brao ni talimali khemo no, politics ni bo bsing yo je leader rao ni talimali khemo bo no chung joto mchini nang ou. Tokhom beingnai khe bo chung, mtui chánai khe bo being ong ha sing khe, bari khe chini baoh panda wo gothe ya. Taoh wo same abo dei re khe ye khe ye tong yag ou. O jang tokhom being ri tongnai khe bo thaiphlung kthung dol no being ri tong yag ha. Mtui chá ni nai tongnai khe bo tre being ong ye tong ha. Khe aro mi boro wo leader rao sisa kam khe mchilai di, candidate rao election ni skang wo mchi ye public rao no srai srai khe khe ri di. Thaiphlung kthung ong thou, omotoi ong thou, jepho raja ni dol no se pai ri yag nai ha sing khe, keha no se chung support khe yag nai, keha no support khe ha sing khe se bung no chung kaham khe ye souhplung khe rimai nai. Khe basuh nang kau sa ni mchu ou, basuh ang kau sa phai thing rao, masa ang kau sa kromo rao ta sing khe nrao khoma khe di, khe tre nrao masuh kau tiri mchumo rao ta sing khe, nrao comments box wo comments khe ye ang no siri di. Akhe tre tha kau, nrao bo video no share khe ni ta pau di, aini channel no nrao subscribe khe nai de khe ya de, abo mungha matter ya. Subscribe pho khe di, khe pho tong di, video like khe nai khe khe di, khe pho tong di, arpho video no share khe ni ta pau di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.